Bab 44 Asap itu. Mim. Demi Al-Quran, kitab yang menerangkan kebenaran. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran itu pada malam yang berkat. Kami berbuat demikian, kerana sesungguhnya kami sentiasa memberi peringatan dan amaran, jangan hamba-hamba kami ditimpa azab. Kami menurunkan Al-Quran pada malam yang tersebut, kerana pada malam yang berkat itu, dijelaskan kepada malaikat tiap-tiap perkara yang mengandungi hikmat serta tetap berlaku, tidak berubah atau bertukar. Iaitu perkara-perkara yang terbitnya dari hikmat kebijaksanaan kami, sesungguhnya telah menjadi adat kami mengutus Rasul untuk menyampaikan rahmat dari Tuhanmu kepada umat manusia. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar, lagi maha mengetahui akan segala keadaan hamba-hambanya. Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan keadaan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya. Kalau betul kamu orang-orang yang yakin akan hakikat itu, maka terimalah sahaja apa yang diutuskan kepada kamu. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, Dialah yang menghidupkan dan yang mematikan, Dialah jua Tuhan kamu dan Tuhan datuk nenek kamu yang telah lalu. Mereka tidak meyakini kebenaran yang dijelaskan kepada mereka, bahkan mereka masih tenggelam dalam keraguan sambil bermain-main dengan perkara agama. Oleh itu tunggulah, wahai Muhammad peace be upon him, semasa langit membawa asap kemarau yang jelas nyata, yang menyebabkan kebuluran yang dahsyat, yang akan menimpa seluruh keadaan manusia, yang kafir itu, sehingga mereka akan berkata, ini adalah azab yang sungguh menyakitkan. Pada saat itu mereka akan merayu dengan berkata, wahai Tuhan kami, hapuskanlah azab ini dari kami, sesungguhnya kami akan beriman. Bagaimana mereka dapat beringat, menyempurnakan janji mereka hendak beriman itu? Padahal mereka telah pun didatangi seorang Rasul yang memberi keterangan-keterangan yang cukup untuk mereka beriman. Sekalipun demikian, mereka juga berpaling ingkar daripada menerima keterangannya sambil berkata, sesama sendiri, dia seorang yang diajar oleh bangsa asing, dia juga seorang yang gila. Sesungguhnya, kalaulah kami hapuskan azab itu barang sedikit pun, sudah tentu kamu akan kembali kufur ingkar. Ingatlah, kalau kamu ulangi keingkaran kamu, kamu akan dibinasakan, semasa kami timpakan kamu dengan paluan yang besar, dari pihak lawan kamu, sesungguhnya kami tetap akan menyeksa, dengan azab yang seberat-beratnya. Dan demi sesungguhnya, sebelum mereka, kami telah menguji kaum Firaun dan mereka pun telah didatangi oleh seorang Rasul, Nabi Musa, yang mulia, yang memberitahu kepada mereka dengan katanya, berikanlah kepadaku wahai hamba-hamba Allah, apa-apa yang menandakan kamu menerima kerasulanku, sesungguhnya aku ini seorang Rasul yang amanah, yang diutuskan kepada kamu. Dan janganlah kamu berlaku sombong takbur terhadap Allah, sesungguhnya aku ada membawa kepada kamu mukjizat yang jelas nyata. Dan sesungguhnya aku telah memohon perlindungan kepada Tuhanku dan Tuhan kamu, daripada kamu merejam atau menyakiti daku. Dan sekiranya kamu tidak juga mahu berimankan kerasulanku, maka putuskanlah perhubungan kamu denganku, janganlah mengganggu daku. Setelah Nabi Musa berputus asa daripada iman mereka, maka dia pun merayu kepada Tuhannya lalu berkata, sesungguhnya orang-orang ini adalah kaum yang berdosa, yang telah sebati dengan kekufurannya dan berhaklah mereka menerima balasan yang seburuk-buruknya.
Lalu, diperintahkan kepadanya, bawalah hamba-hambaku pengikut-pengikutmu keluar pada waktu malam, kerana sesungguhnya kamu akan dikejar oleh Firaun dan orang-orangnya. Dan tinggalkanlah laut itu dalam keadaan tenang terbelah, kerana sesungguhnya mereka yang mengejarmu itu ialah tentera yang akan ditenggelamkan sehingga binasa. Banyak sungguh kebun-kebun dan mata air mereka tinggalkan. Dan juga berbagai jenis tanaman serta tempat-tempat kediaman yang indah mulia. Dan juga kemewahan hidup yang mereka sekian lama menikmatinya. Demikianlah keadaannya, hukum kami ke atas orang-orang yang derhaka, dan kami jadikan semua peninggalan Firaun dan orang-orangnya, milik kaum yang lain, kaum Bani Israel. Mereka ketika dibinasakan itu tidak ditangisi oleh langit dan bumi, atau penduduk keduanya, dan mereka pula tidak diberi tempoh lagi. Dan demi sesungguhnya, kami telah selamatkan kaum Bani Israel dari azab yang menghina. Dari penindasan Firaun, sesungguhnya dia adalah seorang yang sombong tak boleh lagi terbilang dari orang-orang yang melampaui batas dalam keganasan dan kekejamannya. Dan demi sesungguhnya, kami telah memilih mereka dengan berdasarkan pengetahuan kami, menjadi lebih pangkatnya dari penduduk dunia pada zaman itu. Dan kami berikan kepada mereka, melalui Nabi Musa, berbagai mukjizat yang mengandungi ujian yang jelas nyata, untuk melahirkan sikap mereka. Berbalik kepada kisah kaum musyrik penduduk Mekah, Allah berfirman, sesungguhnya mereka ini akan berkata kepadamu wahai Muhammad peace be upon him dan kepada pengikut-pengikutmu. Mati, hanyalah mati kita yang pertama, di dunia, dan kita tidak sekali-kali akan dibangkitkan hidup lagi, sesudah itu. Jika tidak, maka bawakanlah datuk nenek kami, yang telah mati, kalau betul kamu orang-orang yang benar. Mengapa mereka masih berdegil dalam kekufurannya? Adakah mereka yang lebih kekuatan dan kehandalannya atau kaum Tuba, dan orang-orang yang terdahulu dari mereka? Orang-orang itu semuanya kami telah binasakan, kerana sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang berdosa. Dan tidaklah kami menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya, secara main-main. Tidaklah kami menciptakan keduanya, serta segala yang ada di antaranya, melainkan kerana menzahirkan perkara-perkara yang benar, akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui hakikat itu. Sesungguhnya hari pemutusan hukum untuk memberi balasan ialah masa untuk mereka semua berhimpun. Iaitu hari seseorang kerabat atau sahabat karib tidak dapat memberikan sebarang perlindungan kepada seseorang kerabat atau sahabat karibnya dan mereka pula tidak akan diberikan pertolongan untuk menghapuskan azab itu. Kecuali orang yang telah diberi rahmat oleh Allah, sesungguhnya Allah jualah yang maha kuasa, lagi maha mengasihani. Ingatlah, sesungguhnya pokok zakum, buahnya, menjadi makanan bagi orang yang berdosa, dalam neraka. Makanan ini pula panas, seperti tembaga cair, mendidih dalam perut. Seperti mendidihnya air yang meluap-luap panasnya. Lalu diperintahkan kepada malaikat penjaga neraka, renggutlah orang yang berdosa itu dan seretlah dia ke tengah-tengah neraka. Kemudian curahkanlah di atas kepalanya azab seksa, dari air panas yang menggelegak. Serta dikatakan kepadanya secara mengejek, rasalah azab seksa, sebenarnya engkau adalah orang yang berpengaruh dan terhormat dalam kalangan masyarakatmu.
Kemudian dikatakan kepada ahli neraka umumnya, sesungguhnya inilah dia azab seksa, yang kamu dahulu ragu-ragu terhadapnya. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa, akan ditempatkan, di tempat tinggal yang aman sentosa. Dia itu di dalam beberapa taman syurga, dengan mata air terpancar padanya. Mereka memakai pakaian dari kain sutera yang halus dan kain sutera tebal yang bersulam. Mereka duduk di tempat perhimpunan, sentiasa berhadap-hadapan, di atas pelamin masing-masing. Demikianlah keadaannya dan kami jadikan kawan teman mereka bidadari-bidadari yang putih melepak, lagi luas cantik matanya. Mereka meminta di dalam syurga itu tiap-tiap jenis buah-buahan yang mereka ingini, dalam keadaan aman sentosa. Mereka tidak merasai kematian dalam syurga itu selain daripada mati yang mereka rasai di dunia dahulu, dan Allah selamatkan mereka dari azab neraka. Mereka diberikan semuanya itu, sebagai limpah kurnia dari Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, yang demikian itulah kemenangan yang besar. Maka sesungguhnya tujuan kami memudahkan Al-Quran dengan bahasamu, wahai Muhammad peace be upon him, ialah supaya mereka, yang memahaminya, beringat dan insaf untuk beriman dan mematuhinya. Kiranya mereka tidak berbuat demikian, maka tunggulah, wahai Muhammad peace be upon him, akan kesudahan mereka, sesungguhnya mereka juga menunggu akan kesudahanmu.